Tere! Mina räägin teile jah täna molekulaarsetest mahutitest, mis kujult meenutades kõrvitsad on kunagi saanud nendelt kooma nime, kukurbituriilid. Näevad nad välja nagu tühjad tünnid, mis suudavad enda sisse mahutada väiksemaid molekule, mida me nimetame ka külalisteks. Suuruselt on nad umbes 1 nanomeeter, mis on kuskil 100 000 korda väiksem kui meie juuksekarva paksus. Sellised kõrvitsad on leidud juba väga laialdast kasutust, erinevates keemiavaldkondades, veepuhastamisel, isegi geenitehnoloogias ning palju ka nanomaailmas, kust minu meelest üks kõige silmapaistvamid näiteid on kukurbituriilidest valmistatud takk ja pael, mille tugevust testides leiti, et selline materjal on tugevam kui poes müüdavad kahepoolsed teibid. Rõhutaks ka siin kohal, et mahutid ja külalised ei puutu füüsiliselt kokku, nagu seda teevad konksud ja aasad tavalises takk ja paelas, vaid nad püsivad koos teatud vastasmõjude ja geomeetrilise sobivuse tõttu. Teiseks koguvad nad populaarsust meditsiini valdkonnas, kuna nad ei ole elusorganismidele mürgised. Näiteks võivad nad siduda anesteetikume, millega loodetakse kiirendada tuimestuse toime lõpetamist, kiiremat lõpetamist, tänu millele ei peaks me enam kannatama teatud ebameidivaid järelmõjusid, nagu seda on tuimsus või paistetus. Suuri lootusi nad aga andnud vähiravimite arendamisel, kuna võimaldavad ravimite sihipärast transporti vähirakku ning ka kontrollitud ravimite vabastamist. Selliste kõrvitsate üheks puuduseks on aga see, et nad ei suuda eristada teatud tüüpi aineid. Nagu ka meie käed on leidub aineid, mis on peegelpildis identsed, aga neil võivad olla erinevad isegi ka vastandlikud omadused. Nagu näiteks ibuprofen, kõigile tuntud valuvaigisti, koosneb ka kahest vormist. Üks on efektiivne valuvasta, teine aga mitte. Ekstreemsem näide on näiteks tuberkuloosi ravimet ambutool, kus üks vorm on antibiootilise toimega, teine aga põhjustab kõrval mõjuna pimedust. Ja neid ained on tegelikult väga palju veel. Ja sellepärast ongi tähtis neil vahet teha. Meie töögrupp ongi sünteesinud siis sellised kukurbituriile, millega me oleme jõudnud ka näidata, et antud mahutid suudavad eristada ka sellised käelisi ühendeid, sidudes siis ühte tugevamini kui teist. Ning tulevikus tahamegi neid näiteks rakendada ravimite täiustamisel, kus rakendades siis sellist mahutit sellisele käelisele segule, saaksime eraldada ühte vormi teisest ning saada ideaalis puhast ravimit ilma kõrvalmõjudeta. Selleni on küll veel pikk tee ees, aga juba tehtud töö eest võib tänada järgmisi inimesi. Aitäh!